Ñan e leḷọk ñan Jepen Ajri bwe en wōnṃaanḷọk im ba ijo. Eba. Koṃṃool Deacon, MC. Kaṃṃoolol Anij ṃokta kōn iien in im ṃokta jān ad naaj ledik rein etal ijin, ikōṇaan kwaḷọk kaṃṃoolol Anij ṃoktata. Kōnke elōñ lukkuun ṃool eo eban kar taitō iien kein aerro ke. Ak ij kaṃṃoolol Anij ṃoktata bwe emaroñ kōjwōj ilo eklejia in, jemaroñ roñjake kūr in āinwōt ad jeḷā ke Thanksgiving men in. Im ṃokta jān aō kar bōk ṃwiin ke, jinoin tata armej iar tōpar ke iar call rikaki rein jined im jemed. Kōnke jejeḷā ke jerbal in ke ewōr jet ro me rej lale kōj im iar jab wōnṃaanḷọk wōt ilo maroñ im utiej eo aō, ak iar maroñ wanlaḷḷọk bwe in jeḷā. Ālikin iar call chairman rein, kajjitōk ippāer ñe eṃṃan ñe ledik in, ledik rein nejimro remaroñ koba ilo Thanksgiving in me an eklejia in. Im kaṃṃoolol Anij bwe remaroñ kar letok juon uwaak eo me kōjwōj maroñ ṃōṇōṇō ippān ilo rainin. Ijeḷā ke eñin ej baaṃle eo. Im ijellọkin men in ikōṇaan ba ilo etan Julie im Manila āinwōt ledik rein nejim. Kobaḷọk kōrā in tikōn in jineer im sister in aṃro, auntie im uncle ro aer, būbū im jiṃṃa, chairman rein. Kaṃṃoolol aolep baaṃle ko me raar jipañ ilo juon ak ruo wāween. Im āinwōt aō ba eban kar challenge ñan kōj ak jej kaṃṃoolol Anij bwe emaroñ in tōprak iien in. Im elōñ wāween ko jaar ḷōmṇaki ak jej plan im Anij eo ej bōktok jeṃḷọkin men otemjej. Men eo jej kaṃṃoolol kake kein ke ejeṃḷọk iien in im ikōṇaan kile board in an eklejia in, rikaki rein, koba aolep tikōn rein im aolep member rein kōn aer maroñ karuwainene ledik rein bwe ren maroñ. Āinwōt ejjab ledik in bar juon jikin ak rej ḷotak jān eklejia kein im āinwōt ad jeḷā. Im ij kaṃṃoolol Anij kōn utiej in im eḷap. Joḷọk an baaṃle in bōd eḷaññe ekar wōr likjab in jerbal ko āinwōt awa ko raar jab lukkuun jejjet. Ekwe ikōṇaan kwaḷọk an baaṃle in jeḷā bōl wāween in. Kile sister in aṃro an maroñ tok jān Arkansas, jinen Julie, eḷap jako kuṇaan kōjwōj im ajri rein nejid rej ṃōñā bao. Enaaj bōk men kein, ek kein im eḷap kuṇaan. Jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ilo ad kile, enaaj maroñ joḷọk elōñ ṃae ko kobatok. Jejeḷā ke ejjab kobatok, ej kobatok kōnke ledik in nejin im kōjwōj ej juon wōt baaṃle. Barāinwōt uncle im auntie rein an Julie, erro maroñ kar kōmatti men kein im emmej kaki im eñin kōm ar āinwōt aō ba men kein ke ñe en kar jab er ke eban kar tōprak. Im enaaj juon men in likjab ñe jenaaj wōnṃaanḷọk wōt ak jejjab ba jabdewōt ilo kaṃṃoolol. Koba tikōn rein, jinemro im jemamro. chairman rein, aer maroñ bar jutak ilikin baaṃle in ilo elōñ wāween ko. Kaṃṃoolol Anij bwe ke waan eo aṃro ej bōḷ, āinwōt ad lukkuun kar errā ilo aṃro kar to wa in ke, errā kajju pay off bōḷ an wa in. A ebwe an ḷap joñan in, eḷap jān joñan ṃwiin, oṇāān ṃwiin. Im ej wāween ko, ij ba enaaj juon wāween, āinwōt rainin kaṃṃoolol men in. Im ikōṇaan kaṃṃoolol koṃ, kaṃṃoolol kōrā in rikaki in, kōn cake, an tōl cake in rikaki in, jemed kōn jar in.